Bon dia, awe dje 5 di januari 2024, Vibe Shane 3.5 FM ku Flash News di djesos or di merdia ku su segmento di Reino Hulandes presentá pa Fast Delivery Interislands Express. Fast tin vuelo di karga entre isla ABC ku nan propio avion di karga ku entrega te na porta di bo ofisina òf kas na Aruba, Boneiru òf Kòrsou ku ta inkluí tur proseso di dokumentashon i aduana ku garantia di entrega mas rápido awor riba merkado. Tuma kontakto na 588 06 40 òf bishitá nos na Rumbastraat 20. No por kompará e kaso di diputado Clark Abraham ku esun di eks diputado James Kroon. Eks diputado James Kroon ta duna di konosé ku no por kompará e kaso di diputado Clark Abraham ku esun di su persona. Nan ta totalmente diferente i su kaso a keda seponer debí ku no tabata tin nada pa por sigui e kaso, segun diputado James Kroon. Sin embargo, den e kaso aktual di diputado mayor Clark Abraham ta inakseptabel. Nan ta kompará James Kroon ku Clark su kaso. Mi tin ku bisa ku kolega Wouter bisa ku korte no, mi no bai ni korte, ke mi a wòrdu yamá, anto mi kaso wòrdu seponé. Anto a base di esei, e tempu ei RCN a bisa ku nan no ke mi. Awor kon simpel. Ora mi sa mi nan no ke mi, anto ya, einan nos relashon di trabou a kaba. E otro punto, manera mi a bisa, rotonde. Mi no a konstruí rotonde, mi no ta tin kompania, mi no a pinta, mi no a hasi nada di esei. Úniko ko, en bèrdat, mi tabata diputado enkargá ku e parti ei, m'a splika hopi kla den Eilandsraad, hopi bia a sa di un rapòrt riba dje ku kaminda no ami, pero a wòrdu kemendi, a wòrdu un òndersuk a wòrdu hasi i e rapòrt ei ku tur respeto na hulandes, e rapòrt ei a bai Hulanda i nos a haña un karta bèk, mi tini akinan, mi kier sa di tur hende hañ'é, pero por ta ta bon awe. Esei si mi tin kopia sufisiente, tur hende por mira kiko pasa. Te bendi e storianan di kompa Nancy ku kada bia ta bin 800.000 dòler riba mesa, e kos ei peña saka pasobra ni sigun mi retòrnan kosta 800.000 dòler. Te bendi ta imposibel ku lo ta tin sprake di 800.000 dòler. Anto entidat públiko, gobièrnu ta funshoná otro fe un kompania. Asta den un kompania bo tin un direktor. Den kaso aki. Ni e diputado di Finansas no ta yega pa mishi ku niun sèn kèsh, niun transakshon pasobra esei ta e departamento ta hasié. Ke men di ta imposibel ku ami via mi sistema mi por haña esaki. Si nos tin pruebanan ku señor Abraham òf ami no, hues a mira ku la hasi un trabou, e no a entregá sèn di belasting, e no ta inskribí, anto. Ta imposibel ku bankonan tambe ta laga e kore bai pasobra nos aki ta pèt. Nan ta bisa nos tin 6 aña òf 8 aña pasobra 6 aña i mei pasá mi no ta diputado, pero nos ta buska pa nos kuminsá pa hasi un negoshi, pero nos no por a kumins'é pasobra nos tin nos tur nos papelnan, nos si tin tur nos papelnan kla, pero nos no por habri un kuenta di banko pasobra ta imposibel ku bo ta pèt, pasobra nan ta pensa ku polítikonan di kalker forma ta hasi lavamento di plaka, pero den kaso ki si ta subi un montante grandi asina aki riba un kuenta privá di un persona ku ta miembro di Eilandsraad i despues a bira diputado, anto ningun hende no ta kuestioná. Anto ta p'esei mi ta bole bisa, ta pasobra mi ta di Rincon òf mi koló ta skur, anto ora ki ta hendenan koló di koló ta koló blanku ta goberná Boneiru, anto Hulanda no ta mishi, pasobra nos sa bon bon ku tur e partinan aki e kaida di nos gobièrnu tabata di parti Hulanda, pasobra e gobièrnu aki tabata skèrpi riba e parti sosial minimum ku tur e kosnan ei ku laboratorio ku tur e kos ei ku nos ta kere mustra di bèrdat nos kamindanan ku nos ta ke pa mihó, ku nos ke na mihó pa nos hendenan. Ta p'esei nos ta kore kampaña ku kurason pa e hende. Mi nòmber ta Farah Boekhout i esaki ta Vibe Shane 3.5 FM ku Flash News, ku su segmento di Reino Hulandes presentá pa Fast Delivery Interislands Express.